Usita, y es bone. No, en Kyoto ofte okazas kia lecta. Hai, salteton al ĉiuj! De 29 de Aprilo ĝis 1 de Majo, la 49 Esperanto Seminario malfermiĝis en Esperantujo kun riĉa printempa naturo kaj bela silenta ĉirkaŭejo en arbaro Ranzano en Saitama prefekturo Japanujo. Proksime 40 partoprenantoj el tutaj lokoj en Japanujo, Koreujo, Francujo kaj Pollando dividintaj al 4 diversnivelaj kursoj ĝuis Esperanton, lerninte ĝin diversmaniere, ekzemple per diskuti kaj ludi kun la lingvo. Ili kuntrasnoktis por ke ili altigu sian lingvokapablon. Krome ni havis gajan vesperon kaj la lernantoj ridis multe dum la seminario. Do, bonvolu ankaŭ partopreni en la venonta seminario por lernado de Esperanto. Dankon, ĝis revido.